Já, það alveg greinilegt að starfsmenn hér gera ekkert annað en að kúka og míga á sig, sko. Já, ég meina, það eins og svo fólk hugsa ekki um annað en mannaskít allan liðlangan daginn. Hún hilsa mann á göngunum með kúkin í buxunum, hafa kannski verið að gubb út allt inn í mötunni. Hann prumpaði á sig. Tvíhöfði, samfélagsspegill í menningaborg. Hörðu, akkur ertu búin að tína hérna öllu sem að var hérna? Hvað? Öllu sem var fyrir þáttinn. Sem var fyrir þáttinn? Já. Ég hef ekki tínt því. Nei, segir það núna. Hérðu, það var eitthvað rosalega merkilegt. Hérna, ég var með eitthvað alveg svakalega merkilegt. Hérna, ert þú sko, ok, þú ert með ofnæmi fyrir einhverju, ekki? Jó. Hverju? Kúrkun. Kúr. Það með gúrku ofnæmi. Og þetta erfitt fyrir þig? Nei. Ekki neitt? Nei, það hefur nú ekki verið erfitt fyrir þig. Þú bara borðar ekki gúrku? Ég borð ekki gúrku, ég meira sig að borða svona, þú veist svona salat, skiluru. Sem svona drullu salat. Og samt hef ég tekist að tína úr gúrkunar. En hvernig er með lykt af gúrku? Lykt af gúrku, æl ég. Ég finn sterka lykt af gúrku. Ég er sem sagt, ég reyndi einu svona borða gúrku. Og þetta er mjög skrítið, ég hérna skar niður svona fjórar gúrkusneiðar. Borðaði fyrstu gúrkusneiðina og hérna var svona ógeðslegt og svona glæ. Kyngdi henni, borðaði aðra gúrkusneið og hérna, það er svona aðeins vera. Svo borðaði ég þriðju sneiðina. Þá sem sagt, bara hitnaði ég allir í framan, var alveg svona sjóðandi heitur í framan og svo ældi ég. Gusaðist upp mér allt sem ég hefði borðað síðustu viku, sko. Bara kom upp mér í einum hvell. Gaman hjá þér. Já, virkilega gaman. Þetta er eina tilraunin sem ég hef gert til þess að borða gúrkur. Já. Og það er bara viðbjóður. Algjört ógeð. Okay. Ok, þú ert sem með gúrku ofnæmi. Þetta er, ég veit ekki, sko. Rauðhærður maður, var einu sinni nörd, er með gúrku ofnæmi í dag. Já. Ekkur svona. Já. Hérna, ég hins vegar held ég sé bara ekki með ofnæmi fyrir neinu. Ég hef ekki allavega fundið ofnæmi nema mjög vægt ofnæmis svona, mjög væg svona ofnæmis tilfelli fyrir hérna nýbökuðum heitum eplakökum. Já. En það er mjög líri, sko. Ef ég borða það svona finn lyktina þeim og svona, sko, og fyrir mér hlæja þetta aldrei í iljarnar en það er ekki það stöða mikið sko ég bóða það er alveg svona góð fíling og fyrsta góða en það er bara pínlítið í hlæjar í iljarnar en það er hljóta að vera mjög væg ánæmi sem geni sko já, það er eitthvað og þetta er svona svipa og ég hef fengið svona hvað það kallað svona hérna niðurgangur? Nei, æ, það sem að maður svona hlíðarverkanir þegar maður er á einhverjum svona sýklalifi. Já, hérna tvíburabróðir. Þá fær maður, getur maður að fengið svona hliðarverkanir. Ég fór ekkert hérna eitthvað sterkt sýklalif út af einhverju og það var ekki pensín. Þetta meina aukaverkanir? Aukaverkanir, já. Það var ekki pensín, það var eitthvað annað. Og ég var með harsper. Fékk svona rosalega harsper út af þessu. Þannig að ég hætti bara á þessu sýklalifi, þannig að þetta var svo vont að vera alltaf með hasperu. Já. Þetta er eitthvað sem skrýti, svona aukaverkanir. Já. En hérna, hvað heldur þið að segja það? Þannig að ég er ekki með ofnæmi fyrir neinu, ég hef ekki fundið það ennþá. Ég væri með neitt sérstakt ofnæmi fyrir einu eða neinu. Nei. En það er hins vegar daldið af fólki sem er með ofnæmi fyrir flestu, einhverju. Ég meina, já, nei, það er kannski ekki með ofnæmi fyrir flestu, en það er sumir með ofnæmi fyrir flestu. En hvað er ofnæmi? Já, við vitum náttúrulega að hann sé með ofnæmi, með nikkel ofnæmi. Hann sé með nikkel ofnæmi, jú. Já, jú. Og þú sé myndin að nikkel fjallið? Nei, ég má ekki. Nei, hann er með ofnæmi. Ég má ofnæmi fyrir því. En hérna... Og svo er náttúrulega skæð ofnæmi. En ofnæmi, það er að vera ofnæmur fyrir einhverju. Ok. Algengasta ofnæmið heitir ekki ofnæmi. Ægjóð ekki. Heldur heimæði. Heimæði? Já, það er ofnæmi fyrir frjókornum. Já, einmitt. Það er mjög... Hann sem er það ekki? Nei, ég er bara með nikkel. Og gummi.
Ég má ekki Ertu með gúmmi? Nei Jú, ég með gúmmi ofnæmi og nikkelofnæmi Ég má ekki vaska upp með gúmmi hanskum Ertu, en þú þá vonandi ekki með latex ofnæmi? Nei, nei Latex ofnæmi er hins vegar Máttu ekki setja tippið á þér í svona gúmmihylki? Jú, það er nefnilega latex Smokkar eru latex Nei, ég að meina gúmmi Máttu ekki setja í svona gúmmihylki? Setja tippið í gúmmihylki? Já Eins og maður gerir oft Ég vandi mig af því fyrir ekkert svo löngu út af ofnæmi síðan út af gæti En ég verði eiginlega að segja ykkur sögu stutta sem að ég var reynda búin að segja Sigurinn áður Nú, bitte Sögu vil ég segja stutta Sko, ég fór Ég nefnilega fór nér á hérna út af þessu nikkelofnæmi Til þess bara að slúta fyrir þetta helvíti Já Og hvað að fara bara svona, setja hendurnar svona ljósa lampa eitthvað Hendurnar á ljósa lampa? Nei, ég svona í ljósa meðferð einhverja Já, já Þegar ég fór að það nýr á húðsjúkdómadeild Og þetta var rétt fyrir jólin Já Sé ég svona plakkað upp á vegg inn í á húðsjúkdómadeild Húðsjúklingar taki eftir Hið árlega jólaball húðsjúklingar Já, það hlýtur að vera afar skemmtilegt jólabal. Við getum ekki miða hérna fram í afgreiðslu húðsjúklingar, árlega jólabal húðsjúklinga. Það er að vera skemmt. Hvernig ætla jólasveitin? Já, hó, hó, með sælir húðsjúklingar, ég hér með smýrsl. Smýrsli fyrir alla. Smýrsl fyrir húðsjúkar. Hó, hó, hó. Allir að smýst í krakkana Súrefniskrem Já, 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 já Við hittir einhverja fallega stúlku Jæja, hvar er þú? má ég kroppa? Já Hvar er þetta innhúsjúkdómi? En þetta er skynið með ofnæmi, hvað þetta er hérna Það er þetta Eitthvað sem maður er ofnæmur fyrir, sko Það maður þolir það ekki, sko Já, já, já Og ég er einhvern veginn, sem sagt Ég veit ekki, ég hef aldrei prófað að fara og láta liggja á vaknabekku og láta leggja gúrku á mig eða eitthvað Sjá hvað áhrif það hefur En hefur aldrei farið í svona gúrku með fyrir á andliti? Svona sett svona heitar gúrku á andliti? Nei, ég hef aldrei, en það er svo skrítið Sigurjón Það er skrítið Eitt finnst mér alveg ofbóðslega gott Það eru súrsaðar gúrkur Það þér finnst þær góðar? Alveg svakalega gott En þú ert ekki málnað fyrir þeim? Nei, alls ekki oh. Ég hef svo marg oft reynt að borða gúrkur, það hefur ekki tekist Og líka sko, sem sagt, eitthvað sem ef ég fæ eitthvað svona sem sagt, það er svo oft gerst að ég hérna spyr hérna Þú ert alveg hrópandi í mótsögnu sjálf Það er alveg ótrúlegt Ég finn, súsar gúrkur og svo góðar En eftir með gúrku ánæmi Já Sjáðu, það er bara eins og, það er eins og í súsugum gúrkum, þá er efnið farið úr þeim, það er einhvern veginn sem sagt búið að, þetta efnið sem ég er með ofnæmi fyrir gúrkum, til dæmis þetta er líkið melónum, ég fann nákvæmlega saman gagnvart melónum, svo talaði ég eitthvað með líffræðingum þetta, þá sagði ég, já það er ekkert skrítið vegna þess að melónur og gúrkur eru eiginlega sömu ávextirnir, sagði Og hérna eru svo skildir, sko, efnafræðilega. Já. Síðan hérna, síðan er annað, að ef ég fyrir á veitingastað, þarf salat eða eitthvað svona. Já, og það eru gúrkur í. Ég spyr afgjöfslufólkið, býttu, eru gúrkur í salatinu? Nei, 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 það er enga gúrkur. Ég held ekki, sko. Nei, ok, segi, fæ mér salat. Undarhengalaust gúrkur í. Sest yfir borðið og finn ég, ef það eru gúrkur í því, þá bara svona... finn ég lyktin og þá var ég að tína þær svona úr þá geti ég borðað það sko okay. en þegar ég var lítill, þegar ég var bara pínlítið ball og gati ekki borðað neitt sem að gúrkur höfðu verið í eða voru í Nei. En ég sem tóf þessa umræðu vegna sem ég ætla að fara að spjalla aðeins um ofnæmi almennt og það fór sem fór Já. Talaður um gúrkur í 10 mínútur en nú ætla ég aðeins að fá að tala um það sem að varð kvatina því að ég fór að tala um ofnæmi okay. Það er latex ofnæmi og nú er sérst búið að stofna samtök latex ofnæmi sjúklinga sem að eru með ofnæmi fyrir latex og það er víst alveg ansi vandrataðar vegur þess sem að er með latex ofnæmi nú. Því að það er allt nánast úr latexi sem þetta er snúru hérna hún er latex
bíldekk, það er latex í þeim, smokkar, það er latex í þeim, þeir eru úr latexi, mjög mikið af svona hjálpatækjum og alls konar dóti í eldhúsi og út allt úr latexi. Gerfi tippi. Þú getur ekki einu svona gengið í alveglegum, venjulegum nærfötum vegna þess að teygjan úr latexi og svo framvegis. En ég meina, gerfi tippi, þau úr latexi. Já, já. Það, svona, það, það eru alls konar svona almenni hlutir úr latexi. Öll gerfi kynfæri. Allir svona. Vibratórar og alls konar, það latex í þessu öll. En svona uppblásnar dúkkur, það eru latex í. Já, eflaust, þannig að þú getur ekki nýtt þér neitt af þessu. Nei. Og sem sagt, þú séð svona bara almennileg föt, skilur bara, eins og svona bólur. Þú getur ekki gengið í nærból, þú veist. Þannig að það er teyjuefni í honum, sem eru latex. Það er ekki latex í bómullarból. Jú. Ekki sem er nature. Svona smá. Já, ég veit ekki um það. Allavega, sem sagt, mikið vandræðaðu vegur, latex ónæmi sjúklinga og erfitt að vera latex ónæmi. Svo er líka náttúrulega hægt að vera með ónæmi fyrir öllum anskotanum og maður getur bara að loka sig inn í að því maður svo mikill ónæmi sjúklingur. Ég getur til þessum ónæmi fyrir þessum mikrofón hérna. Já. Þá er nú ekki gott fyrir mig að vera útvarpsmaður. En það er til nefnilega ofnæmi sem ég hef lesið en ég hef aldrei heyrt hérna á Íslandi. Ég hef lesið þetta bæði í Newsweek og í erlendum tímaritum. Mm. Og það er það sem er að verða stærra og stærra vandamála en erlendis og það er rafmagnsofnæmi. Já, hugsaði það, verða rafmagnsofnæmi. Sem fær höfuðverk og útbrot af rafmagni. Þetta er geðvikinni, hvað á það eiginlega að vera? Þetta er stigvaxandi vandamál. Ég las viðtalið mann sem að byrjaði að fá sko lítilsháttar óþægindi, byrjaði að fá höfuðverk, eftir, kom, hætti vinnunni eftir hvern dag með höfuðverk. Og hann var alveg bara, hvað er þetta, og var alls konar læknisvæðis og við. Það kom ekkert út af þeim, hann var bara eðlilegur, nema síðan fór þetta magnast. Og síðan var hann einhver tíman að vinna, sem sagt, í einhverju stúdíói eða einhverju svo leiðis það sem var mjög mikið rafmagn og þá var hann bara sem sagt, tekin og lagðurinn á spítala þá var hann kominn með ofbóðslega hérna, sem sagt, útbrot höfuðverk og bara farið að almenna vanlíðan og þá var farið að gera rannsóknir á honum og hann gæti hugsanlega verið með þetta er eitthvað svona AFSTC syndróm eða eitthvað AFSTC, já og þá var hann var það sem sagt sagði, hann var með rafmagnsofnæmi og það fór versnandi og þegar þetta viðtal var tekið þá bjó þessi maður út í skógi í húsi og sem var ekki með neinu rafmagni vegna sem var hann svo næmur fyrir rafmagni hann mátti ef það var rafmagni einhver staðar þá bara styrkist hann út í ofnæmi. Já, það er alveg greinilegt að starfsmenn hér ger ekkert annað en að kúka og míga á sig, sko. Já, ég meina, það er svo fólk hugsa ekki um annað en mannaskít allan liðlangan daginn. Hún er hilsa mann á göngunum með kúkin í buxunum, hafa kannski verið að gubb út alltinn í mötunni. Hann prumpaði á sig. Tvíhöfði, samfélagsspegill í menningaborg. Tvíhöfða plánetan er eins og sólin. Hún vex og vex og vex. Hins hún springur. Og þá munum við öll deyja. Tvíhöfði. Alla virka morgna, milli 7 og 11. Hér á radio, 103.7. Tvíhöfði, Dóminus og... Tal Internet.